sounpatail me kaweid, soun kaweid pil pwuduwudohng nan salingahi. Kalahngan. Okay. Rahno kumwail mwaluwet. Iang sounpadahk luke. Kumwail me kin pahn wahnpoaron kamadipw sarawi. Rahno en kak kaidehn dahme soun kaweid patohwanda ni eisek waluh. Mwaluwet me pahn, ni me wahnpoaron riau men, katamanki chairman, kamwomwadahi. Kalahngan en komwi wahnpoaron riau men. Pil rahno, kitail pil kin ketin wia sapwellimatail Krismas. Kumwail mwahngih, amwail ketilong nan tehnpasamwail, wasahn wia pwur, e weksang pahr akan me mehla. Dahme e wekihla? E sohlik? Wahnpoaron Sele. Kumwail ketilongodo, kepwehten Krismas pato. Dahme kahrehda? Soun kaweid patohwan me solahr spirit en Krismas reh. Kitail kin ketin wiahki ketikelehn kamadipw sarawi, nohpwei. En wiawi, eh? Mouren sounpwong wet, solahr. Mehmen me rong, a en rong. A mehmen me sohte men rong, a en dehr rong. Dahme I patopatohwan, iei me mehlel oh pwung. Solahr. Eri kitail ketin kupwure. Sapwellimen chairman mwehi pahn ekis weksang mwehi teikan. Pwe keieun sounpar, oh e pahn doula nan mwehi kan. Eri, dahme pahn kak rehtail, kitail kapwaiada. Krismas e sohte dihp. Dahme kupwuromwi, ahi me komw pahn patoh. Ma mwaluwet pil sohte mehlel Krismas, pwe sapwellimamwail mwohni mie. Eri, I pahn patohwan kairala patehng chairman, me ire wet, mwaluwet en ketin koasoanehdi rahn da, oh ma Krismas en mie. Ihte. Kalahngan en komwi, Sir Paul. Mwail kaweid o mie. Ahpw kitail patohwan mahsen pwon. Kitail pahn koasoanehdi rahn. Chairman Charles. Oh ma Krismas pahn patoh. Kuloak 3 mwurin sawas. Sapwellimatail kamadipw sarawi en Tisempe en kak wiawi ni Tisempe 17, kuloak 3 mwurin sawas. Koaros me kupwurki. Kitail en sapwellimankihda kuloak rahn en mahsanih. Iei me ma mie pweida. Kamadipw sarawi na ihte. Limmen executive wahnpoaron Pohnpei en apwalihada program. Nan program en kaudok, limmen en wahnpoaron kan en apwalihada program en kaudok. Koaros me kupwurki. Kaudok.